ukuthi wena ngokwazi ukukhuluma. Ah wena. Tabe kuthola baba. Hayi wena ngibekele. Wena phela mina vele wena ngonicelile ngithi. Vele sengizisola lo ukuthi ngicela. Ah nami ngizisola vele. Uthi vele ubungithi. Manje uthi ayesifo. Ah wena. Ngenze njalo mntana. Phela ngikuza mina, phela ngikuza. Mntabeka phela. Hayi, kanti mntaka kokotsha ngamahloko. Khathi ngiyaqoqoda. Hayi mntana ukhulume nje umuntu omdala kathi njani. Wena. Ekuhle. Ukhuluma amabharumo. Ekuhle. Fikani. Ngiyafika. Fihla masinyana. Hayi angifihlani. Mntana ungenzani fihla. Madoda. Live kwayini lapha madoda? Hayi thina lapha siphandliwe lapha. Ukunonkazana lapha kusuke kwaphandla umfana wami lapha okuhlala khona lapha kunceku yenkosi. Manje nguphi wakhona because lapha bazukulu bami bahle bonke laba ngamaluba lawo. Yeah, kuhle lokho kuhle ufishanyana zokuba mfana yeah, ngubani? Ubianca lo seMozambique. Hayi mdala la yetini Bianca man. Kuthiwa nguBianca. Mayibabu. Ubianca. OkuBianca. Bahle ebuye. Bahle bahlangana emaflatini laphana eHillbrow. Umfana wadloko bayithoka tsuru wahlanya kakhulu. Ngase ngisithi asihambe siyecela ubuhlobo yini. Mayibabu wahamba uBianca wami. Ichicha langa lami. So livele goal lifuna uBianca. Yes, ivele goal khona le. Ko Zuma. Kona singa le. Bongote. Hayi madoda. Madoda. Likhona. Ayikhona. Hayi nje manje. Hey. Isivula mlomo. Sizabonga ukuthi okuyithi 20,000 rands. 20,000. Silidelelile. Malum, akuntshele wena unje zo. Abahobo bakho lawo. Una 20,000. Athi lapha ngeloBianca yena lo limtshiyela igoli la chiya wonke babes wedumo wonke zodwe wonke athi lilanda uBianca kanti akakho abanye abayelo khona lelazela uyakhona uBianca u20,000 ukuthi sivule umlomo sikhulume nawe 20,000 lihle lironge khonapho mana sibona ukuthi uyekule lo muntu 20,000 lokho kumuntu kwakho lokho uyamthatha wena ngawathatha ukukhatha right madoda anti isivula mlomo sithe 20,000 awukhangaziwe salehlisela kancane sithi 16,000 konke 36,000 uyakula lo muntu wena mdala wena uyakula wena 36,000 usayithatha ngapi 36,000 uyakwazi ukuthi wena ufuna ukuvuka ngathi lo muntu madoda thina into esingenayo besiyilanda lapha besilanda ubuhlobo into esingenayo imali ngisho niyokubuyela sina nizayikhipha khona kathi niyadlala vele sinalo hayi not uBianca madoda kathi into obuzayela kanjani umuntu wenkosi ngoba labantu bebevele sebehlala bonke egolini lalo kavele bebehlala bonke hayi uBianca ina lo ubongwe3 lokho kumpana mina ngakumtshela ngathi lo ungconywana lo wena uzozimbulisela ngomuntu zwanini lapha madoda ngono liphuma igedi because ngiyalinanka kathesi bojo thina vele asikuzwa thina ukwazi vele asikuzwa ukhuluma amabharuma wodwa lapha akume wena donke hayi sizakuphumani uyazomama lapho kathi uhlele lapho kulobolisa khona lalela malume kathi hathi bantu bazana kukhulunywe kahle thina into besifuna lapha umuntu wenkosi ukuthi sazana ubuhlobo okunye siyabuya ngelinye ilanga
sizobona ukuthi kade Niphetheni ngeke libelile ngisamakhala kuphela khona ya vele thina singalengisa amakhala. Nitabayile emzini wami lengisa amakhala khona apho. Kutabayile ngeke sitabayile. Thina into esinazo into ezinhle eziyakha abantu laba. Kangela malume into eziyakho ubuhlobo kungathiwa kuhlangana kudliwe kuthi umcimbi kuqalwa ngakho lokuyisingwa gold love ya proton ngiyakutshela lapho udluza unambithe umuntu niwe phakathi kumbe libe ukuzinko kwamabheke ehilbro lafaka phakathi hayi iso sile uyasizwa uyasiza ukuthi this is proton bread and then bothina siyakunika siyakusila mandambane lesi kuthiwa into superior whole meat lesi umfo wabwalesana samaqhoboqhobo lesa kodwa lesi senambijana amaqhoboqhobo superior whole meat uyasazi wena lesi lesi whole meal superior whole meal no whole meat athina sesi whole meal superior protein niyahlephunelana khona hayi vele kumbe behle belungisa ubiyenka abantu bakithi bela sakhuluma ukuthi ngoba kwemadlana abantu kathi nawe wenzenjani kunemali lapha akudlalutho manje malume lapha kuyakumele sihlephunelana umuntu wongozi kanti ngabuya le mali ifuna ukuthi sihlephunelane hayi kula mali lokhu enkunika khona lokhu kumnandi kakhulu lokhu kuthiwa ijumbo band hayi akusebunandi kuyafika khona manje malume kuyakumele ngihlephunele kancane hayi wena manje ijumbo lesi yaziyo vele sazihlabe ejawunda ungakaye eJohannesburg silindi eJerusalem jumbo band hayi lina lazo izinkwa suyi ngiyagcina kwapha kuJangariya nje umuntu iDangariya le jumbo fitting Dangariya jumbo band hayi vele wena malume akele usubheka lapho abahambela eba right wena right kakhulu malume bazamfide wephuma istart nambithela ijumbo band nako awukwemali lokhu imali yokuthini imali impande esono jumbo soku right protein abantu nizinambithela ubuhlobo p Mtalo umntwana ngepasi yoseta lile mali kanjayina kwasifide ungabantu lokhu ngobhenga asizalena abanye Proton, the best of the best bread. Hayi,